Khajani takhuk bukhuk mare kiching bayap song jotono norokni bagwi ang haino hai class 2 phaiphio kha TET ni bagwi, TET Kokborok ni bagwi, hingke norok ang bai payasak jora kwrwngdi, nai tongdi, bujiya hwnkha hwnkhe comment khlai swngdi ba sadi hingke ang norokno je mansak, ani je mansak bujirwnani chaitoknai, hingka hwnkhe phaidi aswk kok sayawi class o haplainai, tabuk norok nai tongdi. Hwnkhe ang tabuk class khlainai kokbwtang eba sentence. Sentence tamo ba sentence ni dal berem rok tamo tong chwng tini abono nailainai. Hwnkhe puilano chwng kokbwtang wngnani bagwi tamo nang hwnkha hwnkhe kokbwtang khlainani bagwi ba kokbwtang wngnani thang khe chwng kokthai nang. Jemon kokthai tamo hwnkha hwnkhe khorang eba pungmung bai swnamjak manwi hai ta. Hwnkhe ang jemon kokthai pungmung ulo next class o khaino pungmung rok kokthai bo hai hwnkhe kokthai ang kaisa kokthai mani meaning gwnang. Ang mai chao, ma jaga ang kaisa mai kaisa chao kaisa nakha, hwnkhe oro kokthai thaitham nawi kaisa kokbwtang wngkha. Hwnkhe ang jephuru kokthaino chap chabwi jephuru ang kok sao ebong meaning swrai swrai wngo, kok mang swrai swrai khe je bujinai ganani borok buji mano, aphuru no wngo kokbwtang. Hwnkhe kokbwtang wngnani bagwi tamo nang thaisa eba thainwi ni slai kwbang kokthai jephuru thansa wngwi khapangni kokno swrai swrai khlai ri mano, abono wngkha kokbwtang. Clear? Kokbwtang swnamna bagwi tamo nang khe thaisa eba thaisani slai kwbang tamo? Kokthai. Clear? Kokthai jephuru thepajagwi ang je sana muchungmani sawi mankha, ani ganani borok bo bujikha, hwnkhe abono wngkha kokbwtang. Kokbwtangno chwng khaknai khe khagwi naikha hwnkha hwnkhe tamo torok hwnkha khe yang khaksa yang khaksa khe part khe khlai rwkha hwnkha hwnkhe kaisa subject tei predicate torogo. Hwnkha hwnkhe abono Kokborok bai sajaknai eba predicate hwnkhe sajakma hwnwi hwno. Hwnkhe kaisa kokbwtangno khaknai khe khakha khe tamo man hwnkha hwnkhe sajaknai bai sajakma, subject and predicate mano. Clear? Kaisa kokbwtangno chwng khaknai khe bagwi rwkha hwnkhe kaisa subject toroknai tei kaisa predicate toroknai. Hwnkhe chwng oro nai naigwna sajaknai bai sajakma tamo hwnkha hwnkhe sajaknai hwnkha hwnkhe kokbwtangno jeno twi mungsaswk sajago abono wngnai sajaknai mane subject. Subject tamo hwnwi hwnkha hwnkhe kokbwtango jeno twi mungsaswk sajagwi tongo ba sajago abono hwno sajaknai. Hwnkhe oro phunukmari chwng nakha Robi mung gwnang rwchapmung khoroksa. Hwnkhe ang Robi twi tanwi nakha, hwnkhe yang Robi wngkha subject, hwnkhe ayang mung gwnang rwchapnai khoroksa wngkha predicate. Hwnkhe predicate tamo hwnkha hwnkhe eba sajakma tamo hwnkhe sajaknaino twi sajakmani kokrokno hwno sajakma. Sajaknaino twiwi mane subject no twiwi sajakmani kokrokno hwno sajakma. Hwnkhe chwng o jaga nukha Robi mung gwnang rwchapnai khoroksa. Robi jora hwnkhe subject, hwnkhe ayang je tei verb rok tongmani, je tei object rok tongmani abo jotono predicate eba sajakma wngwi thangkha. Hwnkhe omo hai khe question phai phaio, sajaknai tei, abo haiya, kokbwtangno, kokbwtang tangsano khaknai khe khakha hwnkhe tamo torogwi thang ba tamo man hwnkha hwnkhe chwng kaisa manno sajaknai tei kaisa mano sajakma hwnkhe omo hai khe question rok phai phaio TET ni eba PG, TGT ma jaga rogo jodi o Kokborok tongkha hwnkhe ah jaga phai phaio. Hwnkhe next chwng nainai mano kokthai, chwng nainai mano kokthai achukrem eba kokbwtang pattern eba word order. Chwng sentence naina thang hwnkhe chwng kaisa kaisa khe kokbwtangni order rok bahai naimano ba kokthai bahai khe achuk kokbwtang pattern naimano. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe kokthai achukrem eba word order hwnkha hwnkhe kokbwtang swnamthani sabo bobo hai bahai bahai khe achuk. Subject da puila achuk, object da puila achuk, verb da puila achuk, obo hai khe achukmani. Mane chwng sentence sakha khe no je chawi thangkha haiya, chaya phano chwng sai mano, chaya sai phano chwng buji mano. Chao ang mai hinwi phano sai mano, mai ang chao hwnkhe bo sai mano, hai phano chwng bujio. Hai phano grammatically thangna nangkha khe kaisa sentence chanani nango. Chwng kaisa bijap sina thang khe abo chanani nango ta, aboni bagwi grammar chwng nango. Haiya hwnkhe chwng grammar nangyawi no kok salai tong mankha. Abono kaisa bijap tijap ni sina thang khe grammatically twi thangnani nango. Oro chwng nugwi mankha English, "I eat rice." Hwnkha hwnkhe borokno puila tamo phaikha I means subject, eat means verb, rice means o jaga object. Hwnkha hwnkhe English no chwng SVO language hinwi hwno, tamo hwnkhe subject puila phaio, verb middle o tongo, tei rice final o tongo, means subject, verb, object. Hwnkhe Kokborok o thangkhe chwng tamo nukha, I hwnkhe to ang, Hwnkhe eat hwnkhe to chwng chini paithago se achugo chao, hwnkhe rice hwnkhe mai. Hwnkhe chwng oro English bai pherlai thanglaikha. English no hwnkha hwnkhe SVO language hinwi hwnjago, chini o hwnkha hwnkhe SOV language hinwi hwnjago. Tamo hwnkhe chini khe subject, object, verb se achugo. Verb chini final o se achugo. Phiya English o hwnkha hwnkhe kwcharo se achugo. Hwnkhe Kokborokni word order bahai hwnkha hwnkhe chwng sanai tangphang, tangjaknai, khwlai. Tangphang means subject, tangjaknai means object, verb means khwlai. Hwnkhe clear da wngkha naidi. Obono kokthai achuk reng phano hinwi mano, Kokborokni word order bahai hinwi phano phai mano, Kokborokni sentence ni pattern hinwi phano phai mano, obo hai khe phai phaio. Tang hwnkhe chwng sanai tangphang means subject, tangjaknai means object, khwlai means verb. Hwnkhe omo phai phaio. Kokborokni word order bahai hinkhe tangphang, tangjaknai, khwlai. Okay, hwnkhe next chwng oro nainai kokbwtang eba sentence tamni hinkhe ang thaising saka thaisa eba thaisani slai kwbang kokmang gwnang kokthai samlalai achugwi bwkhani kokno romwi tisakhe ba bwkhani kokno romwi kokmang rwi mankhe abono hwno kokbwtang. Thaisa eba thaisani slai kwbang. Thaisa, thaisa hwnkha hwnkhe nwng mai da chakha, chakha. Aswk bai no kokbwtang chai thangkha. Hwnkhe tei thainwi bai hwnkha hwnkhe bo phainai phano hwnkha, bo chao hwnwi phano hwnkha, abo khe thainwi kokthai bai kaisa sentence. Thaitham hwnkhe ang mai chao, bas. Hwnkhe thainwi eba thaisani slai kwbang, abo hai rok bai kokthai najagwi kokmang rwi mankhe abono hwno kokbwtang. Okay, hwnkha hwnkhe chwng kokbwtang rokni dal naimano, chwng kokbwtang rokno sentence o dalnwi khe puilano bagwi mano. Dalnwi means kaisa hwnkhe swnamjakmung rwgwi, eba Bangla bai khe gothon onusare, tei kaisa hwnkha hwnkhe chwng next o manai abo hwnkha hwnkhe kokmangno rwgwi. Meaning no twibo kokbwtangno chwng siniwi mano. Hwnkhe oro hwnkha hwnkhe kokbwtang swnamjakmano rwgwi, means gothon bini naisik, mane swnamjakmano rwgwi hai ta gothon onusare Bangla bai hwnkha hwnkhe. Hwnkhe o gothon onusare hwnkha hwnkhe dal tham khe chwng mano. Hwnkhe abo khe kokbwtang kosong, tong kosong tongnai, hwnkhe chwng abo tamo hwnai ba simple sentence, kokbwtang manju hwnkhe compound sentence, kokbwtang kuthuk hwnkhe complex sentence, hwnkhe kokbwtang kosong, kokbwtang manju, kokbwtang kuthuk. Hwnkhe chwng oborok tamo nailainai, puilano chwng sentence dalnwi khe bagwi mano, kaisa hwnkha hwnkhe swnamjakmano rwgwi, tei kaisa hwnkha hwnkhe kokmangno rwgwi. Kokmangno rwgwi tei dal ba khe chwng mannai, hwnkhe swnamjakmano rwgwi dal tham, hwnkhe swnamjakmano rwgwi chwng puila nailaigra. Swnamjakmung hwnkha hwnkhe kokbwtang kosong, kokbwtang manju, kokbwtang kuthuk. Hwnkhe o bumung rok bai chwng kisa ma bujinai. Kokbwtang kosong means ekdom simple. Kokbwtang manju hwnkhe aro kokbwtang thainwi ba thaithamno manjujak wngnai. Manjuwi kaisa kokbwtang wngnai. Kokbwtang tangnwino tangsa khe swnamnai ta manjuwi. Hwnkhe abono hwno kokbwtang manju. Hwnkhe kokbwtang kuthuk hwnkha hwnkhe omo hwnkhe ekdom complex hai ta, kuthuk, teisa kothin abo hai ta. Hwnkhe chwng phaidi next nailainai, hwnkhe oro khe kokmang rwgwi kokbwtangni dal rem. Hwnkhe omo khe kokmangno rwgwi tei dal ba khe bagwi mano. Omo khe meaning no rwgwi sijaknai ba meaning no rwgwi chwng ma bujinai. Saklaimung kokbwtang means assertive sentence, swngmung kokbwtang interrogative sentence, dagimung kokbwtang imperative sentence, surimung eba muchungmung kokbwtang optative sentence, mwlang chamung kokbwtang exclamatory sentence. Saklaimung kokbwtang assertive sentence, swngmung, saklaimung, swngmung. Mungsaswk sao, abo khe saklaimung wngano. Swngmung means mungsaswk swngmani, dagimung mungsaswk dagimani, surimung mungsaswk surimani, mwlang chamung hwnkha hwnkhe mwlang chamani, abono exclamatory sentence. Chwng tabuk kainwi kokbwtang dalnwi khe mankha, dalsa hwnkha hwnkhe kokmang rwgwi tei dalsa hwnkha hwnkhe swnamjakmung rwgwi. Swnamjakmung rwgwi tin prokar ba tin dal tei kokmang rwgwi chwng mankha kaiba dal. Hwnkhe chwng phaidi omono next nailainai. Kokbwtang kosong means simple sentence. Simple sentence hwnkhe kaisa kokbwtang tangsao tongmung thaisa sajaknai tei thaisa sajakma eba mwthak khlai tongkha hwnkhe bono hwno kokbwtang kosong. Mwthak khlai means o jagao je verb bo full stop rwi rikha ba mwthakjagwi rikha, somapika kriya, osomapika kriya hwnwi. Ang mai chaui hwnkhe omo khe mwthak khlaiya, omo khe mwthakjakya. Ang mai chakha hwnkhe mwthak khlai, obo hai ta. Hwnkhe o jagao full stop gwnang verb tongkha hwnkhe aphuru no wngnai kokbwtang kosong. Means kokbwtang tangsao tongmungno kaisa subject tei kaisa predicate tei kaisa verb tongkha hwnkhe obono wngkha kokbwtang kosong hinwi sao. Hwnkhe chwng o jaga nukha phunukmari khum barkha, hwnkhe oro kaisa subject tei kaisa verb. Aswk bai sentence clear. Ang mai chao oro khe subject, object, verb wngkha. Chumui habao thango omo subject, object, verb. Hwnkhe o jaga hwnkhe ek number hwnkhe only subject bai verb simi. Hwnkhe hai khe bo kokbwtang chao. Okay. Hwnkhe chwng next naikhe kokbwtang manju. Kokbwtang manju means mungsa chwngno manjuio, manwi abono manju hwno. Hwnkhe compound hwnkhe chwng saimano compound kokthai boboni hin puila ma bujinai. Compound kokthai boboni hin hwnkha hwnkhe compound wngkha kainwi kokthai, kainwinino meaning gwnang. Abo haino chwng kaisa kaibo swnamwi rwi mano, jemon aming bolong. Aming kaisa, bolong kaisa, meaning swkak khe kainwini meaning. Thepai rikha khe kaisa meaning wngkha tamo, bo aming tok khogwi chanai aming bolong. Aming bolong hwnkha hwnkhe chwng tamo buji kaisa manwi se. Phiya bono swkak rikha khe bo tei duita meaning wngwi thango, aming kaisa, bolong kaisa. Hwnkhe abono hwno compound word hai ta. Hwnkhe compound sentence bo haino wngnai, duita sentence tongnai, abono thepawi rwnai. Hwnkhe oro tangwi, tangnwi eba tangnwini kwbang kokbwtang manjunai kokthairok bai manjujagwi, manjunai kokthai hinwi hino do, manjunai kokthai iko o jaga. Tei phiyaba abo se phano eba khe wngya khe ba abo hairokno manjunai kokthai hinwi hino. Abo bai manjujagwi kokbwtang tangsa wngkhe, mane tangnwi kokbwtang tongmano, o tei phiyaba aborok bai manjuwi tangsa swnamwi rikhe abono hwno compound sentence. Hwnkhe chwng o jaga o nugwi mankha, chwng tamo nugwi mankha hwnkha hwnkhe, nukha chwng oro chwngbo thangnai tei borokbo phainai. Oro duita chwngbo thangnai kaisa clear sentence tei kaisa borokbo phainai. Clear tei kaisa clear sentence. Phiya o jaga tei bai duitano manjui ri rikha. Abono wngkha kokbwtang manju. Hwnkhe chwng kokbwtang manjuni sininani bagwi o je bini kokthai tongmano tei phiyaba wngya khe ba oborokno chwng ma sininai hai ta. Chwngbo thangnai kaisa complete sentence wngwi mano, chwngbo thangnai. Hwnkhe o tei riyawi borokbo phainai, obo bo kaisa complete sentence. Phiya o jaga tangnwino tangsa khe swnamwi rikha, tei thepawi. 2 number naidi, mai radi eba hatio thangdi. Mai radi eba hatio thangdi, same obo haino mai radi kaisa sentence wngwi tongo, hatio thangdi tei kaisa sentence wngwi tongo, phiya obono tangsa khe eba thepawi tangsa, tangnwi sentence no tangsa khe rwkha. Clear da wngkha naidi, omo bo kaham khe poridi, wngya khe pass wngwi man glak. Kaham khe poridi, omo bo kaisa sentence clear, wngya khe pass wngwi man glak, wngya khe, o jaga wngya khe bai manjuwi rwkha. Hwnkhe chwng o manjunani koyekta kokthai tongo, obono chwng sininani banta, kokbwtang manju bahai khe wng hai ta. Hwnkhe jemon, exam o phairwi mano, chwngbo thangnai tei borokbo phainai. O kokbwtang bo part o kwlai ba bo kokbwtango kwlai, bo dalni kokbwtango kwlai hinwi option o tongo simple sentence, complex sentence, compound sentence, abo hai khe rok tongwi rwi mano hai ta. Hwnkhe chwng obo bujithai kwlainai. Abo tei rok tongkhai, eba tongkhai, wngya khe bo tongkhai, abo manjunai kokbwtang. Hwnkhe chwng oro kokbwtang kuthuk means complex sentence. Complex sentence o kokbwtang phang tangsa tei kokbwtang hwnwi yaksu. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe subject tei bono chubanai tei khoroksa tongnai means object rok duita wngwi mano. Hwnkhe verb rok phano duita wngwi mano. Obo hai rok tongkha hwnkhe kokbwtang kuthuk wngo. Hwnkhe phunukmari chwng tamo nakha, ang thangkhe bo phainai. Hwnkhe o jagao chwng sentence naina thang khe oro duita sentence hai tongo. Thaiching chwng compound no naimani duita sentence phiya manjunai tongo. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe manjunai ni nukjakya, manjunai kwrwi. Hai phano kainwi sentence tongo hwnwi chwng sai mano. Kaisa hwnkhe soi soi sentence gothogo, tei kaisa hwnkhe gothokya. Hwnkhe chwng abono English bai dependent clause, independent clause. Independent means sak saichung bachai tongmano. Hwnkhe o jagao bo phainai, mane ang thangkhe bo phainai. Ang thangkhe sentence clear wngya kho. Hwnkhe ang jodi yang bono simi nakha bo phainai, hwnkhe omo le clear no. Hwnkhe obo hwnkhe independent clause, yang ni ang thangkhe hwnkhe obo hwnkhe dependent clause. Hwnkhe kaisa hwnkhe sak saichung bwchai tongmano, tei kaisa hwnkhe bwchai manya. Hwnkhe oro duita sentence tongo, hai phano dalsa tei kaisa hwnkhe sak saichung bwchaui mano, tei kaisa hwnkhe bwchaui manya. Hwnkhe oborokno kainwi khe sajak kha hwnkhe complex sentence. Bo tukuphuru nwng tukudi. Hwnkhe oro bo same, bo tukuphuru hwnkha hwnkhe obo independent, iko sorry, dependent, nwng tukudi. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe soi soi sak saichung bwchai tongmano. Nwng sakai bo rwnai. Hwnkhe oro nwng sakai sentence chaya kho. Bo rwnai hwnkha hwnkhe chai tongo. Bo rwnai kaisa sentence wngwi mano. Kaisa subject, kaisa object. Phiya o jagao bo same kaisa dependent, o nwng sakai omo khe bui bai chwraui ma tongo. Bo rwnai omo khe sak saichung mano bwchai mano. Hwnkhe omo hai kokbwtang hwno complex sentence eba kokbwtang kuthuk. Maybe ang sai mankha norok motamuti buji khna hwnwi. Hwnkhe chwng next saklaimung kokbwtang. Obo hwnkha hwnkhe chwng kokmangno rwgwi sinina nangnai nang. Kokmang means meaning no rwgwi. Hwnkha hwnkhe saklaimung kok bwtang hwnkha hwnkhe chwng mungsaswk saklaimani. Saklaimung kok bwtang hwnkha khwna chini ma tongo chini kamio naiphaibaidi abo kaisa saklaimung. Ang tini horo mwktwi thangliya abo kaisa saklaimung. Ang tini mai chaya abo kaisa saklaimung. Ang tukukha mungsaswk jese phano sai rwkha hwnkhe abono wngkha saklaimung. English bai assertive sentence. Hwnkhe o assertive sentence no chwng dalnwi khe bagwi mano. Dalsa hwnkhe i kok bwtang tei dalsa hwnkhe i kok bwtang. I means affirmative, ihi means negative sentence. Negative hwnkhe chwng sai mano na bachok bakyo bai ha bachok bakyo, mane Bangla bai khe. Hwnkhe i kok bwtango chwng mungsaswk je jagao i hwnwi tongo, means na kwrwijak, abo hwnkha khaino i kok bwtang. I kok bwtang mungsaswk wngmano romwi tisao. Mungsaswk jesen phano gosima rok. Ahita wngkha hwnkhe ang koktang swio. Hwnkhe to omo chwng sai mano i kok bwtang. Ang koktang swiya hwnkhe no ihi kok bwtang. Bas, clear aswkno. I jaga hwnkha hwnkhe, a jaga hwnkha hwnkhe affirmative, o jaga hwnkha kuno negative things kwrwi, a jaga kuno mungsaswk khlaiyani kok kwrwi. Ihi kok bwtang naidi, mungsaswk wngyano sajak khe abono hwno ihi kok bwtang. Ruma mai sukya hwnkha hwnkhe o jaga bo ya thepajak kha. Hwnkhe no negative wngwi thanga, means ihi kok bwtang. Hwnkhe chwng ihi kok bwtangno sininani bagwi ya, ya kho, liya, glak kwrwi. Ani yago rang tongo hwnwi hwnkha hwnkhe bo sentence wngnai affirmative eba i kok bwtang. Ani yago rang kwrwi, ihi kok bwtang. Ang tini mai chaglak, ihi kok bwtang. Ang tini thanglak, ihi kok bwtang. Ang tini thangnai hwnkhe i kok bwtang. Haita hwnkhe saklaimung kok bwtang mungsaswk saklaio. Ang mai chaya omo bo saklaimung no, phiya saklaimung dalnwi tongo. Dalnwini bising abo negative sentence. Ang mai chanai obo bo saklaimung, phiya omo wngkha affirmative eba ha bachok bakyo eba i kok bwtang. Clear? Hwnkhe chwng tei kaisa nugwi mankha dagimung kok bwtang. Dagimung Kokborok bai se dagio, hwnkhe ba chwng buji si ta, imperative sentence. Dagimung kok bwtang mungsaswk dagima, khoraima, koima abo hai rok. Mungsaswk borokno kebono saka dagikha, "Ei nwng thangdi, ei nwng yang phaidi ba oro achukdi." Hwnkhe chwng omo khel khai mano Kokborok sininani bagwi verb plus di, mane verb ni logi o di tongkha hwnkhe achuk di, komo achuk means verb, di means kaisa abo dagimungni mari eba imperative sentence ni mari. Hwnkhe oro o nwng dagimani plus ta khlai di hinwi samarok aborok o jaga o tongnai. Tini oro ta thangdi, oro achuk di, oro ta thangdi, oro phaidi, marok oborok wngkha dagimung kok bwtang. Dagimung kok bwtang. Dagimung kok bwtango chwng o jaga nugwi mankha di tongnai. Tangwi hwnkha khe verb plus di, wngkha achuk di. Mungsaswk dagimani, mungsaswk ta khlai di mani, mana khlaimani, dagimani, obono dagimung kok bwtang. Mai cha di, oro ta khlai di ba oro ta thang di, omorok jotono dagimung kok bwtang, imperative, ades, upodes, onurodh khaimani, obo wngkha imperative sentence. Sininani bagwi tamo last o chwng di mannai, verb plus di, di kokthai gwnang to tongnai. Tini ani nogo phai di, tini bini nogo thang di, oro achuk di, mai cha di, omo hai rok last o di, di gwnang tongkha hwnkhe chwng romwi nadi dagimung kok bwtang. Hwnkhe abono karwi chwng next swngmung kok bwtang. Swngmung khe mungsaswk swngkha, interrogative sentence. Mungsaswk swngjak khai abono wngkha imperative, ai sorry, interrogative sentence eba swngmung kok bwtang. Nini mung tamo, nwng mai da chakha, last o chwng question mark tongnai, hwnkhe abono swngmung. Sininani bagwi question mark gwnang, plus mungsaswk swngjago. Nini kami borok hwnkhe nwng mungsaswk swngjakha, nwng mai da chakha, omo bo swngjakha, hwnkhe no swngmung kok bwtang plus question mark tongnai, hwnkhe no sinidi hai khe. Next chwng surimung eba muchungmung kok bwtang, optative sentence hwno. Surimani eba muchungmani kok bwtang tangsani bisingtwi khani naimung, muchungmung, surimung, abo twirok sajak khe bono hwno surimung kok bwtang. Mane chwng mungsaswk surimani hai ta, hwnkhe o mwtairok aino khairok jabadi bo. Omo kaisa ang surimani, ang nini sak kaham naijao, omo bo kaisa suribo, mwtairok bono kaham khlaithun, omo bo kaisa suribo. Hwnkhe omo hai kaisa surima rokno twi hwnkha hwnkhe chwng abono optative sentence eba surimung eba muchungmung kok bwtang hinwi hwnnai. Hwnkhe omo bo maybe clear wngkhana hai ma tongo. Surimung, o mwtairok ano khairokjadi, ang nini sak kaham naijao, mwtairok bono kaham khlaithun. Omo kaisa surimani, mwtaini sani thanmani, Obo hai, omo khe surimung eba muchungmung kokborok, optative sentence. Next hwnkha hwnkhe mwlang chamung eba kwmangmung kokbwtang. Mwlang chamung eba kwmangmung kokbwtang means exclamatory sentence. Exclamatory sentence bo sininani bagwi kwlai sajak, tamo hwnkha hwnkhe a kokbwtango exclamatory symbol tongnai. Eko jaga chwng romdi, o kwpal hwnma jagao, o kwpal hwnwi kaisa exclamatory symbol. Hwnkhe bo thwi se, bo thwi thangkha. O kwpal bo thwi thangkha, means wanajakmani. O kwpal hwnkhe mwlang chamung ya diba, kirijakmani. Khe kwmangmung ekdom wanamasingcha wngjakmani. Hwnkhe no chwng oro sininani bagwi, chwng sininani bagwi tam tongnai exclamatory symbol. Mwlang chamung eba kwmangmung kokbwtang sininani bagwi chwng tamo nainai exclamatory symbol, exclamatory symbol, hai, nwng tabukbo thangya khuda? Hwnkhe iko oro bo hai hinwi mani pore wanajakkha. Hwnkhe exclamatory symbol, hwnkhe je jaga exclamatory symbol tongo, obono chwng mwlang chamung eba kwmangmung kokbwtang eba exclamatory sentence hinwi sino. Bwswk naithok khum, hwnkhe iko nahari. Wow, bwswk naithok khum, hwnkhe bo kaisa wanama haiya diba, mwlang chaya diba. O kwpal thwisi thangkha bwle hwnma rok iko. O kwpal bo thwi thangkha. Hwnkhe omo same iko, exclamatory symbol gwnang. Hwnkhe chwng obo to paikha, hwnkhe tinini bagwi aswkno hambai jotono, chajak khe like, comment, share khlainani ta pokdi jotono. Tinini bagwi aswkno wngsitun, jotono hambai tei waisa naidi kaham khe tei like, comment kisa share rok khlai.